Ministériu Edukasaun halo ona xamada ba profesór bolsa kandidatura sira atu kompleta dokumentus hodi substitui profesór 10 ne'ebé reforma ona. Relasiona ho preokupasaun dirijente eskola sira kona-ba profesór 1000 ne'ebé mak tama ona reforma, sei fó impaktu ba prosesu aprendizajen iha eskola sira, tanba eskola balun maioria mesak profesores idade reforma. Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hatete, despaxu ministeriál ba Diresaun Rekursu Umanu fó sai ona, no daudaun Ministériu Edukasaun halo ona xamada ba profesór bolsa kandidatura ne'ebé seidauk koloka, hahú husi ensinu báziku primeiru no segundu siklu nian, no mós ensinu sekundáriu jerál atu kompleta sira-nia dokumentu hodi substitui fali profesór reformadu sira. Tanba ida-ne'e mak horisehik, ha'u-nia horisehik ita-boot sira akompaña iha média ona katak ita sei halo kolokasaun ba faze ida ikus ne'e, ne'e ka? Rekursu umanu mós hasai ona sirkulár ka ou karta ida atu apela ba bolsa kandidatu sira hotu ne'ebé agora daudaun iha bolsa ne'e, para atu prepara dokumentu. Ne'e ka, prepara dokumentu, mas horisehik ha'u orienta ona ba sira, iha enkontru ida horisehik, ha'u orienta ona ba dirijente sira hotu, orienta mós mai munisípiu, para munisípiu iha kurtu tempu ne'e, profesór sira ne'ebé maka karik butuk iha fatin balu, imediatamente tenke halo kolokasaun urjentemente ba eskola sira ne'ebé mak presiza daudaun. Hein, depois ita-nia bolsa kandidatu sekundáriu ho hanesan báziku ne'ebé maka agora daudaun iha bolsa ne'e, ita koloka ikus ne'e. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, profesór bolsa kandidatura ne'ebé mak seidauk koloka husi ensinu báziku 1000 no ensinu sekundáriu jerál 400 resin. Tuir planu Ministériu Edukasaun, profesór bolsa kandidatura sira sei koloka ba eskola sira iha nivel territóriu nasionál iha fulan Fevereiru nia laran. Ekipa kobertura, GMN.